O, šta je to? Kafica za gradonačelnicovicu. Kafica, je li ostalo nešto u šolji, pošto si sve prosao? Zezaj ti. Ali ko još ima privilegiju da mu gradonačelnik lično donosi kafu, a? Ja bi ipak rekla da je to zla sudbina. A drugo, ti nisi gradonačelnik, ti si običan predsjednik opštine, nego imaš visok koeficijent egomanijakalnosti. Moja žena psiholog. Pa pored tebe sam postala i psiholog i psihijatar. Nikad zadovoljna Dano. A zašto? Dušo festival ide sjajno, pun ga rade. Evo dolaze pevači, pevačice, šarmantni voditelji, naročito voditeljka. Dobro sad. A investitori se najavljuju, znaš kako? Ja bih pre rekla da će svi da begaju odavde. Dano, ti neprekidno stavljaš klipove u točkove našeg nezadrživog ekonomskog razvoja, ovog malog mesta. Dok god tebe ne provedu kroz grad sa lisicama na rukama i onim, kako zove, one lopte na nogama i onoj štraftastoj uniformi. Stalno ti misliš samo zlo. Ma zašto bi to tako bilo, moja Dano? Moja Dano, sjećaš li se naših prvih dana braka, kako si bila topla, nežna, kako si mi cvrkutala, kako si mi govorila, pile moje malo, pa jagnje moje, gde ode to jagnje, gde nestade čovek? Porasli jagnjeći, porasli, nego nisam te pitala gde si ti bio ceo dan, đubre jedno? Gde si bio i se vučeš po kafanama, kako te nije sramota da brukaš mene, brukaš svoje dete, brukaš ovaj grad, pa mjesto da neguješ porodične vrednosti. Ja se žrtvujem za ovaj grad. Ja se žrtvujem, pa neko mora, ja sam gradonačelnik, a ti si gradonačelnikovica. Ja kažem, pa šta? Pa kako pa šta, pa smo rekli pred oltarom i u dobru i u zlu Dano.